Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā yesaññatthāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva kho suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattano ujukaṃ āgañchu. Sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā, sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Buddhasīlavathaṃlīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Taṃ sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgā pañcasikho ceva timbarū sūriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā sānāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavo seṭṭhe iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhigā asuraṇānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbetānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saṭṭhi hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Attadantapayyañcātaṃ janaṃ pasatha medakaṃ, taṃ ekaṃ kittayissāmi yattha saṃvijitaṃ mayā. Bhaṇḍamānaṃ vacaṃ disvā majjhe abodhake yathā, aññamaññehi byāroḍḍhe disvā maṃ bhayamāvisi. Samantamāsāro loko disā sabbā sammiritā, icchaṃ bhavanamattano natthattā saṃ anositaṃ. Osāne devā byāroḍḍhe disvā me āratī ahu, aṭṭhithasaṃlamatthakkhiṃ duddasaṃ hadayanisitaṃ. Yena sallīnā otiṇṇo disā sabbā vidhāvati, tameva saṃlamabhuñja na dhāvati na sīdati. Tattha sikkhanugiyanti yāni loke kaditāti, na tesu pasutto siyā nibbijjā sabbaso kāme. Sikkhi nibbānamattano tisso siyā appagabbho amāyo hitāpesuno. Akrodhano lobhapāpaṃ viviccaṃ vitare muni, nindaṃ tantiṃ sahetthīnaṃ pamādena na saṃvase. Atimānena nattiṭṭheyya, nibbānamānatho naro. Modavijjena niyetarūpe, taṇhehaṃ na kuppaye. Mānañca paṭicchāneyya, tahattā virato care. Purāṇaṃ nābhinandeyya, nave khandhe na kuppaye. Heyyamānena doseyya, ākāsaṃ nathitotiyā. Gedhaṃ brūhi mahoghoti, āsavaṃ brūhi sappanaṃ. Ārammaṇaṃ pakappaṇaṃ, kammapaṅgo durissayo. Tesaṃ avokkantamuni ṭhāre tiṭṭhati brāhmaṇo. Tabbanto paṭinissajja, tavesanto digussati. Tavevidhā tavedagū, ñatvā dhammaṃ anissito. Tabbato loke iriyāno, na piheṭīdha katthaci. Yo dha kāme icchadhari, tiṅgaṃ loke durissayaṃ. Na so sosati nissiti, jinnasoto abandhano. Yaṃ pubbe taṃ visosehi, pacchātemāhukiñcanaṃ. Misese loke sate, upasanto carissati. Tabbato nāmarūpasmiṃ, yassa natthi mamayitaṃ. Ajjhattaṃ jānato cāti, tave loke na jīyati. Yassa natthi idameti, paresaṃ vāpi kiñcanaṃ. Mamattanto asaviṇḍaṃ, natthi meti na sosati. Aniṭṭhore ananugiddho, anicco sabbadhi samo. Tanissaṃ pabrūhi pucchito avikampinaṃ. Aniccassa vijānato, natthi kāci nisaṅgati. Virato so viyarambhā, khemaṃ passati sabbadhi. Na samesu na omesu, na uddesu vadate muni. Santoso vītamaccharo, nāḍḍheti na nirassatiti. Aṭṭhadaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu, yakkhā devā ca brahmano. Yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ, sabbasampattisārakaṃ. Sabbe tānumoditvā, samaggā sāsane ratā. Pamādarahitā hontu, ārakkhāsu visesato. Pucchāmi muniṃ buddhapaññaṃ, tiṇṇampāraṅgataṃ parinibbutaṃ ṭhitataṃ. Nikkhammakaravāṇussakāme, kathaṃ bhikkhusamāso loke paribbājeyya. Yassa maṅgalasamāgatā, uppādā supinā ca lakkhaṇā ca. So maṅgaladosavippaṇṇo, samāso loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyettha manussesu, devesu kāmesu cāpi bhikkhu. Atikkāma bhavasmiṃ ca, samāso loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna pisūnāni, gotaṃ kattariyaṃ jaheyya bhikkhu. Anurodhavirodhavippaṇṇo, samāso loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca appiyañca, anupādāya anisito kuhesi. Saṃyojaniyehi vippamutto, samāso loke paribbājeyya. Na so upādīsu sārameti, ādānesu vineyyacchandarāgaṃ. So anisito aniñjaneyyo, samāso loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammuna ca, averona samāvaritvā dhammaṃ, nibbānapattābhipatthayā no, samāso loke paribbājeyya. Yo vandati manti nukkameyya, akuddhopi na santiyedha bhikkhu. Laddhā parabhojanaṃ na majjhe, samāso loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya, virato cetanābandhanā ca bhikkhu. So tiṇṇagaṭṭhaṃ kaṭṭho visālo, samāso loke paribbājeyya. Arūpaṃ attano viritvā, no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke. Yathā tatiyaṃ viritvā dhammaṃ, samāso loke paribbājeyya. Yassānusayā nassanti keci mūlassa akusalatamuvaṭṭhāsi. So niraso anatīsāno tamaso loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pahīnamāno sabbaṃ rāgapaṭaṃ upādivutto danto parinibbuto ṭhitato tamaso loke paribbājeyya. Suddho suddhavāniyāmadassī veghagatesu na veghasārī dhīro lobhadosavinayappaṭighaṃ tamaso loke paribbājeyya. Taṃ suddhajino vivuttissaro dhammesu vasī pāragū anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo tamaso loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi gabbhātīto aṭṭhacca visuddhipañño sabbāyatanehi vippamutto tamaso loke paribbājeyya. Aññāyapaṭaṃ samijjhadhammaṃ vivaṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbupadīnaṃ parikkhayaṇo tamaso loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihāridanto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivuttō tamaso loke paribbājeyyāti. Tamāparibbājanīyasuttaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisiddhikaṃ sabbetānumoditvā samaggapāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Kataṃ dassī kataṃ sīlaṃ upasando'ti vuccati. Tamhi Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purābhīto pubbamantamanisito. Vimiccenūpasaṅkhiyo tassa natthi purakkhaṇaṃ. Akkoṭṭhano asaṇṭāsi avigatthi akukkuso. Mandabhāṇī anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusocati. Vivekadassī phassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhilālu amacchari. Appagabbho ajiguccho pithūneyi ca noyuto. Sādiyesu anasāvi atimānī ca noyuto. Saṇṇo paṭibhasanno ca paṭibhāṇavā na saddo na virajati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhato sadā saddo na loke maññate samaṃ. Na visesi na niseyyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanaṃ natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasando'ti kāmesu anapakkhiṇaṃ. Katthaṃ tassa na vijjanti atariso vissatikaṃ. Na tassa puttāpasavo kheddaṃ vatthuṃ ca vijjati. Atthāvāpi nirattha vā na tasmiṃ upalabbhati. Yenānaṃ vijjuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhaṇaṃ tasmā vādesu necchati. Vītakhedo amacchari na ussesu vaḍḍhate muni. Na samesu na omesu kammaṃ neti akappiyo. Yattha loke thakkaṃ natthi, attā ca na dosatī. Dhammesu ca na hessati, taṃ vedantoti vussatīti. Purābhedasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yāmehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tanumodetvā samaggāsāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Kuto bahudhā kalahavivādā, paridevasokasahamissarā ca, mānātimānā sabbesu nāca, kuto bahudhā te tathaivabyūhī. Piyabahudhā kalahavivādā, paridevasokasahamissarā ca, mānātimānā sabbesu nāca, massarayuttā kalahavivādā, vivādajātesu ca pethunāni, piyañcu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparayanarasā honti, chandanidanā piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparayanarasā honti, chando'nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinicayā cāpi kuto bahudhā, koṭiṃ ca mosavijiṃ ca kaṭṭhaṃ kaṭṭhā ca, ye vāpi dhammā sabbānena vuttā, sataṃ asatanti yamahu loke, tamupanissayabohoti chando, yuppesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca, vinicayagupati jantu loke, koṭo mosavijiṃ ca kaṭṭhaṃ kaṭṭhā ca, etepi dhammadvayameva sante, kataṃ katī ñāṇapadāya sikkhe, ñatvā pavutthā samanena dhammā, sataṃ asataṃ ca kuto nidānā, kesmiṃ asatena bhavanti hete, vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamathaṃ, etaṃ me pabyūhi yato nidānaṃ, phassanidānaṃ sataṃ asataṃ, phasse asatena bhavanti hete, vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamathaṃ, etaṃ te pabyūhi ito nidānaṃ, phassānu lokasmiṃ kuto nidāno, pariggahā cāpi kuto bahudhā, kesmiṃ asatena mammatamatthi, kesmiṃ vibudhe na bhūsanti phassā, nāmañca rūpañca paṭicca phasso, issā nidānāni pariggahāni, issāya santayā na mammatamatthi, rūpe vibudhe na bhūsanti phassā, kaṭṭhaṃ sametassa vibudhoti rūpaṃ, sukhadukkhañcāpi kaṭṭhaṃ vibodhi, etaṃ me pabyūhi yattha vibodhi, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī, na visaññasaññī, nopi asaññī, na vibudhasaññī. Evaṃ sametassa vibodhi rūpaṃ, saññānidānā hi papañcasaṅkhā. Yantaṃ apucchāma ākittayī jano, aññātaṃ pucchāma tathaivabyūhi. Ettāvatakaṃ vadanti heke, yakkhā suttaṃ idha paṇḍitāse, udāhu aññāpi vadanti ito. Ettāvatakaṃpi vadanti hete, yakkhā suttaṃ idha paṇḍitāse. Etaṃ paṇṇeke samayaṃ vadanti anupādisese kusalavadānā. Ete ca ñatvā upanisitāti. Ñatvā muni nissayeso vimaṃsi. Ñatvā vimutto na vivādameti. Bhavābhavāya na sameti dhīro. Kalahakavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisiddhikaṃ, sabbettānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhitā sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Sakkaṃ sakkaṃ diṭṭhiparippasannaṃ, vegacchānaṃ na kusalaṃ vadanti, yo evaṃ jānāti saviridhammaṃ, idappaṭikkosamakevaliso. Evampi vegacchāvivādayanti, paro paro akusaloti cāhu, tisso nu vādo katamo imesaṃ. Sabbeva hime kusalā vadānā, parassa cedhammamānānujānaṃ, bālo mokkho hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā, sabbevime diṭṭhiparipassannā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā, santuṭṭhapaññā kusalamuttamā, na tesaṃ koci parihīnapañño, diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Nāvahametaṃ tatthiyāti brūmi, yamāhu bālo mithu aññamaññaṃ. Sakkaṃ sakkaṃ diṭṭhimakkhañcudissaṃ, tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu dissaṃ tatthiyāti eke, tamāhu aññe tucchamussati. Evampi vegacchāvivādayanti, kasmā na ekaṃ samanā vadanti? Ekañhi dissaṃ na dutiyaṃ matthi, yasmiṃ pajāno vivaḍḍhe pajānaṃ, nānā te dissanisayaṃ ṭhunanti, tasmā na ekaṃ samanā vadanti. Kasmā nu dissanti vadanti nānā? Pavāriyā te kusalā vadānā, dissāni suttāni bahūni nānā, vuṭṭhāhu te takkamanussaraṃti. Na heva dissāni bahūni nānā, aññatra saññāya nissāni loke, sakkacca diṭṭhisu pakāpayitvā, dissamussati dvayadhammamāhu. Diṭṭhesu te sīlavate mute vā, ete ca nissayā vimānadassī, vinicchayethatthāva pahassamaṇo, bālo paro akusaloti cāha, yeneva bāloti paraṃ dahati, tena tumānaṃ kusaloti cāha, tayamatanā so kusalo vadāno, aññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atiracāradiṭṭhiyā so samatto, mānena matto paripuṇṇamānī, tayameva samaṃ manasābhisitto, diṭṭhihi sā tassa tathā samattā, parassa cehi vacasā nihīno tumo, sahā hoti nihīnapañño. Atha cesayaṃ virāgū hoti dhīro, na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yābhivadanti dhammaṃ aparādhā sotthimākevalite, evampi diṭṭhayā puthū so vadanti, sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva sotthi iti vādayanti, naññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhayā puthū so nividdhā, sakkāyena tattha daḷhaṃ vadānā, sakkāyena vāpi daḷhaṃ vadāno, kimettha bāloti paraṃ daheyya, tayameva so medhakamāvaheyya, paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinicchayethatthāva sayaṃ pamāya, uṭṭhaṃ lokasmiṃ vivādameti. hitvāna sabbāni vinissayāni na merakaṃ kubbeti jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtānumodantu sabbe yakkhānumodantu sabbe gandhabbānumodantu sabbe kumbhaṇḍānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu rakkhantu sabbadevatā. Ye keci me diṭṭhi paripassanā idameva tiṭṭhanti vivarāyanti sabbeva te niddhamānāyanti atho passaṃsampi labhanti tathā. Appañhi etaṃ na alaṃ samāya duve vivādassa phalāni byūmi. Etampi disvāna na vivādayetha khemābhipassaṃ avivādabhūme. Yā kāci mahasammutiyā puthujjanā sabbā etha na upeti vidvā anupayāso upayaṅgimeyya diṭṭhe sute khantimakuppamānā. Tilottama tiñña me nāhusutaṃ vataṃ samādāya upaṭiṭṭhase idheva sikkhimathassa suttaṃ. Bahuppaṇītā kusalā vadānā tassesutto sīlavantato hoti pavedati kāmavirātayitvā. Pajāpattipatthayi ca suttaṃ saddhāva hīno pavasaṅkaramā. Sīlabbataṃ vāpi bhāyasabbaṃ kammañca savecca na veccametaṃ. Suttaṃ asuttañti appaṭṭhāyāna virato care santimanuggahāya. Tamupanissāya jiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ vā mutaṃ vā uddhaṃsarasuttimanudhunanti avītataṇhā te bhavābhavesu. Pattayamānassa hi jabhitāni paveditaṃ vāpi pakapitesu. Suttupappāto idha yassa natthi sakkena vedeyya guheṃva jabhe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃti eke tameva hīnāni panāhu aññe. Tesānuvādo katamo imesaṃ sabbeva hi me kusalavadānā. Sakañhi dhammaṃ paripuṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evaṃ vikaccaṃ vivādayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parassa cevampayitena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthū hi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnato samhi talamvadānā. Saddhammappūjāpi nesaṃ tatheva yattha pasassanti sakāyanāni. Sabbeva dānā tatthiyā bhaveyyuṃ suttī hi nesaṃ paccatameva. Na brāhmaṇassa paraneyyapatthi dhammesu niccheyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivuttā na hi tiṭṭhato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suttaṃ. Atha kho ce kañci tumhassa tena adisitvā aññena vadanti suttaṃ. Passa naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā na vā ñassati tānimeva kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suttaṃ kusalā vadanti. Nivesavādī na hi suppinayo pakapitadiṭṭhi purakkhāno yaṃ nisito tattha subhaṃ vadāno suttaṃvato tattha tathāgatassa so. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisārī nāpi ñāṇabandhu ñatvā ca so sammutiyo puthujjā upekkhati uggaṇhanti maññe. Visaṃsakandhāni munindā loke vivādasāṭesu na veghasaṭī, santo asanthesu upekkhako anuggaho uggaṇhanti maññe. Pubbā dve hitvā nave akupphaṃ, na chandagū nopi nivesavāsī, tavippamutto diṭṭhigatehi dhīro, na limpati loke anatthagarahī. Sa sabbadhammesu viseniputto, yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ bhūtaṃ vā, sa pāṇabhāro muni vippamutto, na kappiyo nūparato na paṭīyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggāsāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Pucchāmi taṃ ādicca bandhu vivekaṃ sandhipadesaṃ mahesī. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ pabbajja saṅkhāya mantaṃ asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ijjhataṃ tāsaṃ vinayā sadā so sikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ijjhataṃ athavāpi bahiddhā, na tena dhammaṃ kubbhetha, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya niseyyo athavāpi sarikkho, buddho anekarūpehi nāttumānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ijjhatamevupasamē na aññato bhikkhu sandimeseyya. Ijjhataṃ upasaṇḍassa natthi atthā kuto nirattā vā mese yathā samuddassa ūmī no jāyati ṭhitoti. Evaṃ ṭhito anejassa ujjhataṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Akittayī vivaṭṭacakkhū saṅghetamhaṃ pariseyya vinayaṃ paṭipattam vadehi bhadante. Pātimokkhatthavāpi samāraṃ cakkohi neva loḷassa gāmakaṭṭhāya āvaraye sotaṃ rase ca nānugiccheyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Bhassena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya bhīravesu na sampavedeyya. Anānamattho pāṇānaṃ karaṇīyānatthopi vuṭṭhānaṃ laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca parittassetāni ālabhamāno jāye na pādaroḷassa virame kukkuccā na pamiccheyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu abbhasattesu bhikkhu vihareyya niddā na bahulīkareyya sākariyaṃ bhaveyya ātāpī. Tantiṃ māyaṃ hasaṃ khittaṃ methunaṃ vippajaheyya savibhūsaṃ. Aṭṭhapādaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidahe athopi nakkhattaṃ. Viruttañca gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na paviseyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pisuniyañca paṇudeyya. Kāyavikkayena tiṭṭheyya upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāmesa nabhidisseyya lābhakamyāsanena labheyya, na ca kaṭṭhitā tiyā bhikkhu na ca vāpaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pakābhiyyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavasena niyetha sampajāno thatthāni na kayirā. Atha vijitena paññāya sīlabbatena neyyamatimaññe. Sutavā subhāsito bahuṃ vassaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ parusenanena paṭivijjā na hi santo paṭisenihi karonti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu sattā sato sikkhe. Santi nibbutiṃ ñatvā āsane Gotamassa na pamejeyya, abhibbūhiso anabhibbūto sakkhitamamaṇītiha padassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamādo sadā namassamānusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yāmehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe tanummoditvā sammakasāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, arogā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe nāgānumodantu, sabbe yakkhānumodantu, sabbe gandhabbānumodantu, sabbe kumbhaṇḍānumodantu, sabbe bhūtānumodantu, sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sabbadevatā.